Ora viva pessoal, ora viva, nhos ser bem-vindo li na canal. Hoje na Alarme tem um convidado especial, Melé de Cabo Verde para me ali na Paris de França. É Marius. Yeah, tudo fixe. Campeão. Junto, junto com o Boi é um prazer também, porque o Boi é um alguém especial, um alguém que eu conhecido, mas que eu conhecido como um alguém humilde, aquela humildade que você tem, que ela é que te faz eu ser alguém. E ta fla-u bo é un algen spetakular, bo é un algen E N odja-u kantu N odja-bu ta faze kel kuti kai Ami propi oji bu sta li N ta fla mininu intentadu so kore skankaru Po mininu ka ta para ketu E mininu intentadu li e kuza N ten ki ta Nu podia fazeba kel-li tudu ku un korda si purki di repenti mininu ta skapa Mininu pode skapa bai bo é mininu intentadu Ma bu ten un talentu spetakular, bu ten un talentu fora di seri. É ki bo bu ten un talentu di faze, faze-nu ri, faze-nu xinti ben, da-nu kel alegria. Dipôs bu ten kel otu talentu tanbê di di spandi kuzas bon na vida. Bu se i bu ten kel talentu di kómu i. ta faze kes imajen, ta ta produzi algen, ta ta manda, ta faze pa algen pa algen ser kada vez más grandi, bu sta konprende? I mas kel-li é talentu di kurason, kel-li é un talentu ki ta ben di di kurason i ten kuza ki é don ki Deus da-nu ki ki kel-la ki é kuza más spesial ki nu ten na nos i bo bu ten kel spesialidadi li sin. I dipôs ten un kuza ki N ta odja-u, bu ta ama bu ta ama bu zona. Dja N rapara bu ta ama, bu ka gosta di bu zona, bu ta ama Tarrafal pa. I, i gentis di Tarrafal, ami N ta, mi propi N ta pidi tudu algen di Tarrafal pa apoiou o máximo ki puder, porque bu ta retribui txeu, txeu, txeu amor pa Tarrafal, N ta odjau sempri ta kuza, i sima kel dji, dji diferenti. Dji indiferenti, ya. Dji indiferenti. É diferenti mê ô ma? Pô, mi N ka konxe, mi N ka sabe si é É só diferenti. nomi, é só nomi. Pamodi se primeru trabadju ki el lansa un mixtape, e ben, e poi nomi indiferenti, poi el ta konsidera ma kabuverdianus é indiferenti, ka ta inporta, ka ta liga. Ah, Nton e ok. poi kel nomi la di se álbum. Dipôs tudu algen fika ta txoma-l indiferenti, indiferenti, dipôs e adopta tanbê komu se nomi. Tanbê el é nha. Dji N ta manda-u, N ta manda-u un grandi abrasu pa pa indiferenti. N pensaba ma bo éra diferenti di nos, mas afinal bo é É igual a nos, é. É igual a nos. Susésu pa bo i tudu di bon pa tudu algen na Tarrafal i tudu di bon tanbê pa tudu kabuverdianus. I kabuverdianu é un povu spesial. Obrigadu, I Gaúcho. kabuverdianu ten un kuza ki ki si óra ki bu ta ruspeita kabuverdianu, Bu ta respeita kaverdianu, bu ta ama kaverdianu, bu ta mostra kenha ki bo é mesmu, bu sta konprende? Ora dja mi dja N diskubri isu, ora ki bu ta mostra kel ki bo é, ka kel ku ta konta mintira ma keli kela, purki dia ki bu ta bu ta konta mintira, dia ki bu sta la di baxu kaverdianu ka ta dau apoiu pa bo, bo fla ma bo é bon, bu mostra bazofaria ma bo é keli, bu mostra ma bo mostra mas di ki tudu algen, ora ki kuza prontu es ta dexau la pamodi pa bu prende, bu sta konprende? Mas ora ki bu mostra kel ki bo é, umildadi mesmu, bu mostra real personalidadi, non makiajen, pamodi makiajen kel sa txeu nu ta mostra makiajen, tudu makiadu, ta fla mudjer ki ta makia ma nos tudu nu sa ta ka makia, bu sta nu ka kre mostra kel ki nos é, pa nu podi gostadu del nu ten ki ta mostra otu aparensia, mas kel é tudu mintira, purki i nu ten ki ta faze algen, nu ten ki ta konxe algen pa gosta di nos, nos kurason. Non pa gosta di nos korpu, non pa gosta di nos karu, non pa nu gosta di no di di u ki nu i ten ki nu sa ta konkista. Nau, algen pa gosta di nos e ten ki ta gosta a nos asi. Bu sa konprende? Kel ki nos é, la ki kuza, i bu ten ki ta mostra bu pobreza. Bu sa konprende? I bu ten ki ta mostra prinsipalmenti di undi ki bu ben. Bu ten ki ta lenbra kel kuza li sin, di undi ki bu ben. A partir di mumentu ki bu skese di undi ki bu ben, Djo ka djo ka perde tudu personalidadi ki ten, djo ka perde karáter, djo ka perde tudu. Bu sta konprende? Purki kela é di undi ki bu ben, é di undi ki Deus pô-u. É u ki bu pasa. Bu sta konprende? É fazi di vida ki bu pasa, é kel ki bu odja, é kel ki bu xinti, é kel ki bu odja bu família ta pasa, é kel é kel bu ta vive, bu ta vive-l. Ka bu sukundi. Bu ka pode sukundi kes kuza li asin. Kel é kuza ki bu ka pode sukundi-l. É kuza ki kada bês ki bo go. Bu ta ben transforma-l go. Kada bês ki bu ta bu vida ta midjora, bu ten ki ta faze di algen midjor. Exato. Sa ntende? Bu ten ki ta bu ten ki ta faze algen tanbe. Sima, porque nos tudu nu fazedu. Si oji, si oji kada un di nos nu sa ta dexa di kume, nu sa ta dexa di txupa osu, nu sa ta kume karni, sabe, é djudadu ki nu djudadu. Si, é djudadu ki nu djudadu. Tudu algen podu mô. Nha mano, N ta fla un kuza ki mi, N ten un kuza ki mi N ta fla, mi dia ki algen, e pode ten mar i mar, e ten dinheru, e ten tudu kuza, mas ami pa e ser midjor di ki mi, bu sabe ki dia? E ten ki ta more, e ten ki ta pega si propi kaxon, pa e konduzi-l ti txiga koba, pa el pa e faze si propi koba, pa e ntera si kabesa i dipôs pa e txora si kabesa. Bu sa kuma? Se ka ta konsigi faze isu, inda e ta dipende di algen ki é pa karega-l si kaxon, pa ba txora-l, pa pa ajuda si família, pa faze kel-li, kel-la, el é ka, el é sima mi ô pior di ki mi. Bu sa ntende? Yeah, Yeah. Exatamente. Pessoal, si nhos raporta Gaúcho é un omi di konbersu tanbe. El tene txeu kuzas di partilha e konsedju e speriensia di vida ki el pode partilha-nu. Alen disu tanbe é un grandi umurista. N ka sabe si nhos ta raporta na si konbersu e si forma di atua na redi sosial. Ta mostra txeu umor, ta leba alegria pa algen. E ultimamenti el ten fokadu na vende karu. Sa ntende? Un negósiu ki el sta ta faze li na Fransa. I nu sta li izatamenti na un di kes garaji ki el ta trabadja, alen di otus ki sta spadjadu li na li na Fransa. Gaúcho, primeru pergunta ki N ta faze-u é, kenha ki é Gaúcho? Tudu ben? Gaúcho é un un ki ben através di umildadi di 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 gaúcho, futebolista, mi si ami N gosta del txeu, i enton através através del Dipôs N odja se umildadi. Bu sta konprende? Purki mi N adora pesoas umildi. Mi N adora pesoas, pesoas umildi ta konekta ku mi. Tudu pesoas ki é umildi ta konekta ku mi. Nton, na kel kuza, N poi sinplimenti, mas, mas undi ki ta surji, é Deus mésmu ki ta faze kel kuza, e ta, e Deus ta, ta skrebe ma kel-la ki ta faze-u spandi más. Bu sta konprende? Nton, na kel kuza, N poi gaúxu i. Nton, prontu, pa N poi du ben. Du ben, du ben tanbe ben di kel, di kel umildadi, N ka konpleta-l. N ka konpleta-l ku, ku, ku du ben purki N gosta di ajuda pobri. Di ser du ben. Sin, N gosta di ser du ben. Ka ker dizer ma mi é perfeitu. N ka sta fla ma mi é perfeitu, N ka sta fla ma N ka ten falhas. I nen N ka sta li pa N sukundi ma N ten pasadu ki, ki N faze erus na nha pasadu ki, i bu sabe. Ten txeu ora. Pur isu ki mi N ka ta ponta algen dedu. N ka ta sta pa kes kuza di ponta algen dedu. Pamodi nos tudu nu ten pasadu fatela, nos tudu nu ten irmon ki ten pasadu fatela, nos mai, nos avó, tudu ta sukundi di ses, nu ta vira ta papia di dus otus. Nos tudu nu ten. Pur isu pasadu di algen i i i mi N ka ta papia nel. Mi N ta kre papia na bu prezenti pa N odja kel ki bo bu sa ta faze. Kel-la ki ta interesan, purki dja bu ivului, dja bu sai di dentu braku, pasadu un braku ki djo pasa pa kel-li, kel-la, bu ta prende, bu ta prende. Alvês bu ta, alvês difikuldadi di vida, ningen ka sta djuntu ku bo, ka sabe kuzê ki bu pasa duranti bu bu infansia, kuzê ki kontise ku bo, ki alvês bu ta kai na alguns eru. Sabe kome? Ningen ka sabe modi ki bu kai na kel eru. U u midjor kuza ki algen pode odja é ka kel ki bu kai no, é kel ki bu labanta. É kel ki bu labanta ki bu konsigi sai di la. Ora ki bu konsigi sai di eru, é la ki bu ta fla kuza. Pa bu sai di eru tanbe, bu ten ki ta inkosta na Jizus. Sa komprende? A partir di mumentu ki bu ki djo nkosta na Jizus, bo pode ser du ben, ma bu sa ta faze eru manenti i bu ta faze purki bu ka perfeitu, sta kualker kuza la sin ki inda Satanas inda sa ta duminou un bokadinhu. Nton, na kel kuza, pur más ki bu krê sai, bu ka ta sai, mas óra ki bu inkosta na Jizus, bu é obrigadu sai. Bu ta faze promésa ku Deus, ô midjór faze un paktu ku Deus, pamodi Diabu ta krê pa nu faze paktu ku el. Mas bu ta, bu ta fla, Nau, N ka ta faze ku Diabu, N ta faze ku Deus. Deus, kel-li, kel-la, tra-m di kel vida li, sin, N ka krê kel-li más, N krê faze kel-li i da-m un vida midjór, purki ami é, ami é fidju di Nho. Mi N ka fidju di Diabu, mi N ka krê konxe Diabu. Mi é Nho, bo ki pô-m na mundu, bo ki ten ki ta governa-m, bo ki ten ki ta faze-m kuza. Dja N peka, N ta pidi perdon, pamodi perdon bo ki poi na mundu. Bo ki, bu poi perdon na mundu, si bu poi perdon na mundu, é pamodi bu ta perdoa-nu. Nton, ami N txiga na bo através di bu lei, kel ki bu poi. Sabe kome? Nton, N txiga na bo, mas pa N txiga na bo, N pasa pa Jizus primeru, pamodi kaminhu é Jizus. Nton, a partir daí, e vida ta mudanu. Nu sta obrigadu muda. Agora, kuzê ki ten go? A partir di mumentu ki nos dja nu muda, Ki anu troka nos vida, porque nos tudu nu ten eru, nos tudu nu ta faze eru, nos tudu nu sta dentu di eru, nos tudu nu sta dentu di eru. Ago so ki alves nu ta peka menus. Kada bes ki nu ten mas kunhisimentu di Deus, kada bes ki nu sta mas sperienti i na meiu di amigus, di bons amigus du ben tanbe, nu ta ba ta prindi tanbe, nu ta ba ta kuza, ti te kuza, porque na vida nu sta li pa nu prindi ti ki nu mori, ka si? Nton, kuze ki ta kontise kes pesoas ki ki ta ka ta buska bu bu bon prezenti, ka ta buska volta ki bu da na mundu, ki dja bu vense, ka ta buska kel kuza ki dja bu konkista pa es djuda-u spandi, pa e mostra, pa e mostra mundu ma bo, ma, ma, ma da pasu i atraves di bo pa pode inspira otus algen pa ka dizisti di vida, si kre bu ka kriadu ku mai, bu ka kriadu ku pai, mas bu ten kel Deus li sin ki ta kriau. Sa ntende? Si kre bu mai ku bu pai abandona, abandonau, Mi N ta xintiba tristi, ma N pasa ka ta xinti tristi, purki N fla, Nau, si kre N ka kria ku es, mas Deus guverna-m, Deus da-m, da-m, da-m benson, Deus da-m kumida, da-m tudu kuza, sustenta-m, ki oji N sta si. Nton, ami atraves disu, N ta fla, purki ki algen ka ta. Ka ta fla nau. Ge da volta na vida, ge sta dretu, es e tene grandis karus ta bende, e tene manera di djuda txeus kaverdianu, di da kaverdianus karu pa bende i pesoas pa pa trabadja ku mi, es ta ganha ses kumison tanbe, purki nen kaxon ka di grasa ki fari trabadju. Mi N ta prifiri algen si si traze un klienti, si N si N pode pa N da-l. Sa kume N ta da-l kualker kuza, e konformi tanbe ganhu ten. Sa konprende? Ta prifiri si di ki algen faze-m, purki ami N gosta di ritribui. N gosta di ritribui, mi N ka gosta pa algen faze-m so mi, purki N ka gosta ser grandi mi so, purki grandi N ka ta ser nunka. Bu sabe pamodi kuzê? N fla grandi mi so na kriolu, ki N sa ta fala un kriolu, ma grandi nunka N ka ta ser, ningen ka grandi na mundu, uniku grandi é Deus. Purki si algen era grandi, ka ta buskaba tantu si, purki rapara Cristiano Ronaldo, Messi, tudu. I i Bill Gates tudu xei di dinheru purke ki ti inda sa ta buska mas? Bu atxa ma es é grandi? Es é ka grandi es ta mori pikinoti tudu ta mori pikinoti tudu é pikinoti purke so Deus ki é grandi purke si es era grandi es ta paraba es ka ta djobeba mas sa konprende? Deus ka ta Deus ka sa ta djobe dinheru Deus ta dau. Sa konprende? Deus é grandi, El ki ta da tudu. Má enkuantu nos umanu, nu sa ta buska bens material, nu sa ta buska tudu. Nton, nos inda ti na pikinoti, nu ta móre pikinoti. Sa konprende? Dja N konprende sin. Konbersu más ki si, pesoal ka ten komu ka konprende. Nu spera ma la na kaza ma tanbe sa ta sirvi di insentivu, di mural pa nhos prokura Deus na nhos vida i faze kon ki nhos pasadu midjora pa ki oji na prizenti nhos ser un izénplu midjor tanbe ku speriénsia di vida ki nhos ta ten. Nu bai pa pasadu gaúxu, fla-nu li, bo é di undi na na Kabu Verdi? Pa ken ki ka sabe, pa fika ta sabe. E nhas família é di Santiagu. Santiagu? Sim, Santiagu, dipôs é Dipôs é ami ami dja é epá eu kuza ki N ta fla-u mai dexa-m la na sal dipôs di sal e mi strong fla-m ma N munta na barku e N munta na na barku purki es ba jugaba futibol ok N munta na barku N N N prontu N konekta ku el. Ka si? Munta na ba kantu ki es bai, N ba parse la na praia. Ba parse la na praia na Txada Santu Antóniu, fladu, mininu dja txiga li, dja purgunta pa pa Mistrong i kenha ki é Mistrong. Mistrong fla ma el sa ta juga karta, ma dipôs ma ma di ripenti ma ma i vovó, N ta txoma-l vovó, ma vovó fla si, ba djobe rapasinhu ki sta la na bo, kel rapasinhu la é kenha? Dipôs kantu el da ku mi, el fla, uu. El fla, Mon, N ta podu na kadia. Mi, ami, a el é, pamodi é un juiz di tribunal ki fika ku mi la na sal. Bu sta ntende? Mas kel kuza, N ka sta mininu. I kuza dipôs, mi sonhu fika ku mi. Fika ku mi, dipôs N fika la, so ki mi sonhu tanbe, bu sabe, e kel vida. Eu sei, kondisons tanbe ka ta da pa, pa, pa tudu kuza, pa kel-li, kel-la, N fika ta kume di pórta a pórta, kel-li, kel-la, ku ramoki di tal manera ki ti inda N ta lenbra Ta vira ta da, ta da, ta da ramoki, ta da-m, ta da ramoki. Ka mi songi, ka ke, ka es. Sa kume otus kau ki un gaju ta andaba pa li pa la pa djobe si si ta kumeba, si ta si ta bebeba. I dipos Jadi Santa ki ta juga bola, toma-m tanbe, pô-m na skola, da-m. kadernu, da-m livru, da-m idukason, da-m kumida, da-m da-m konsedju, da-m tudu. Mi Strong tanbe mesma koza. Nton, i ten un mudjer ki txoma Nitxi tanbe, i i falesida Nitxi, mai di Carlos Manuel tanbe, gostaba txeu di mi, i i purki ami txeu algen tanbe gostaba txeu di mi, purke? Purke senpri ami é na nha kantu, senpri na nha lugar, senpri N ta ruspeita, senpri N ta ruspeita pesoas, nunka N gosta di géra, nunka N ka ta koba algen, mi nen koba N ka N ka sabe, tinda tinda N ka sabe koba, mi tinda N ka sabe koba. Dipôs na kel kuza N ta fla-u, i ovi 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 un bokadinhu di dizanimason purki bu ta kre tene bu mai ku bu pai pertu bo, bu ta kre tene, bu ta kre tene-s pertu bo, i mésmu ki kes algen ka faltou nada muito amor ki da mi sangue dan Jai Santa dan pessoas lá na Txada de Santo António por acaso txeu alguém ta agradece tudo alguém de Txada um grande abraço ki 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 benção kai riba nhos pamodi nhos merece ya muito obrigado pa tudo kes alguém ki fazem bem e e muito obrigado também pa kes ki fazem mal nhos odja mal ka da mal alvês ten mal ki ta da pa ben nton kel mal i N dexa pa la oji N sta dretu N sta ku vida N tene saúdi N tene mudjer N tene fidju N sta sabi asi nhos ta ben pa nhos sta sabi nton na kel kuza é si pa N ba Purtugal na kel kuza. Kuze ki N faze? Nha manu, senpri N tinha fé na Deus. N bai la tras di nbaixada, tinha árvris, N ta lenbra, N ta lenbra sa putu sin, ma N ta lenbra. Un kuza N bai tras di nbaixada, N reza, N poi juelhu na txon, poi juelhu na txon na meiu di árvri, N reza, N reza, N reza, N reza, N pidi Deus pa tra-m di kel kuza la sin, pamodi ma un gaju ta pasa pa txeu difikuldadi i txeu algen ta da un gaju ma ta da-u ku el na rostu pamodi bo ka fidju bo ka kel fidju presta atenson ya bo ka fidju i i kuza si ne i i pesoas sabe kenha sa ntende nton na na kel kuza N reza N reza N reza bu sai kuze ki surji ya kel un tistimunhu ami pur isu ki N ta fla ma Deus izisti. Bu ta kridita na na reza ki N sa ta reza ma parse un lus nha frenti ka ta dexa-m odja rostu ka ta dexa-m odja rostu parse kel refleksu un grandi refleksu di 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 lus sima sima ora ki sol ta da-u na rostu ta da-u na rostu ka ta dexa-u odja nada N kumesa ta txora N txora N txora la mê N txora so di medu N vira ta txora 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 N sai N kóre N sai N kóre Kori ku medu kuza N txiga la N fla mi Strong ma N ka sta mutu fixi kuza mi Strong fla kuze ki N tene Fla mi Strong no ma ma ovi un kuza si kili kila Dipos bu sabi na kel kuza di mininu ki ta fla ta fladu kel kuza ma si ma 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 ora ki bu konta kuzas ki bu odja ma alves bu ta fika mudu Bu sa ntende Na kes kuza li sin ki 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 avó ta fla algen kuza N fika ku kel kuza na kabesa N ka konta. N ka konta, N ka konta kuzê ki pasa. Dipôs ben parse un mudjer ki txoma Fernanda, N ta txoma-l so tia. Muitu obrigadu tanbê pa kel tudu apoiu ki bu da-m, kel tudu idukason tanbê. Mi N foi kriadu, man. Mi N foi kriadu pa un monti algen. Mi N kriadu pa un monti di algen. Mi N ka sabe kenha ku kenha pa, pa ma dja N skese réstu. Mi N dadu pa li, N dadu pa la, N kriadu pa li, N kriadu pa la. Kada un ta inxina-m kuza i sénpri ku idukason. E txiga Kabu Verdi. E fla mi sangi ma mi e ma mi mi é un e txiga ku kremis ku kuzas ta bende axu ki sin axu ki é kremi ku otus kuzas e e ta bendeba kuzas so ki e ka konxeba e e klientis na Kabu Verdi kuza mi komu mi mininu spertu ta anda pa li pa la bu sabe. El fla mi só mi é spertu i N fla-l, N fla-l, N fla-l si, N fla, N fla, mi sonhu pa N fika djuntu ku el pa N djuda-l bende. Mi sonhu fla, Eh, si bu krê djuda-l bende, bu djuda-l bende. Bu ta kridita na kel venda? N vira ta bai, N ta ba, N ta fla algen pa kunpra, pa kunpra kuza, e ben ranja klientis atakadu. E ben ranja klientis atakadu ki, ki dja e vira ta leba so kuzas gros, ta leba ta bai, ta ba bende so atakadu. E rikunhese na kel. ki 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 kuza e e e rekonhese ma mi ki faze-l kria, ma mi ki faze-l konxe algen pa li pa la. Nton na kel kuza e kanta e konxe dipôs e fla-m e fla-m bu kre pa N leba-u Purtugal? N fla, N fla, ah, leba-m! Ami nha N rezaba. Mi N oraba, dja N oraba, dja N pidiba Deus. Nton na kel kuza, el fla-m, mi ta akuza di pa N bai, N fla mi sangi si si N pode bai, mi sangi é ka el ki ta sina termu, kes kuza si, kel-li, kel-la. Dipôs na kel kuza, bu sabe, dipôs gó ten un kuza ki nha mai faze-m, un kuza ka ta da pa papia li sin, purki pa pode viaja, bu sta ntende? Ya, kel-li é kuza segredu purki sinon es ta buskan el. Nton es kuza di di bendi bu kumesa desdi mininu? Kel prendi bendi negosu di. Mi kela foi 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 un kuza ki N fazel pa N djuda-l la, bu sa kuma pa N djuda-l kel kuza da sertu. El e ba Purtugal dipôs e fla-m e fla-m mi ta tra-m mi ta tra-m di Kabu Verdi, nton na kel kuza e fala ku mi sangi si podi leba-m, sangi fla mi ka el ki nha pai ma mi ki ta kria-m ku Ijadi Santa es ki ta kria-mi i kuza dos algen spetakular dos dos anju da guarda ki Deus poi na nha vida. Dos anju da guarda, dos pai. Nton, konsigi viaja pa Purtugal? Sin, dipôs el e bai, bai e kuza la sin, faze, faze papel di kuza, di médiku. Prontu, di médiku gósi ka nho ba pega kel médiku pa nho ba sai ku kuza. Médiku faze nha papel e konta ma sta duenti, kuza si. Dipôs N bai Purtugal. Bai Purtugal, mas bu sabe óra ku ta txiga, óra ku txiga Purtugal, ku kel idadi putu si bu ka ta mutu kuza si. N fika na kel kuza, dja N kre faze otu tipu di kuzas, kel-li, kel-la, djuntu ku kolégas pa nu pa nu da li, pa da la, pa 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 kuza pikena, bu ka ta dexadu sai, i bu kre faze di otu manera, kel-li, kel-la, N ba fika la na un kaza di di otu, ba buska-m la pa N ka fika la, pa N torna bai, N torna bai, kes kuza, kuza di rapasinhu ku kuza si, ma ka ka nada di kuza, i la, nton na kel kuza dja. N kaba pa ba i kel algen trata-m mal na se kaza, kel otu i trata-m mal na se kaza, dja N ba kaba ta i durmi na kaxa di skada, baxu kaxa di skada. Dipôs é la ki ben parse un gaju ki ami N ka ten prubléma ku pâpia verdadi nau, men. Parse un gaju la ki fla-m si abo rapasinhu ta fika baxu skada bu ta i kuza, N fla. Vida é si, bu sta konprende? I dipôs i família, epá, alvês bu ta ten família ka mutu ta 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 apoia-u, kes kuza si, kel-li, kel-la, bu ta fika si un bokadinhu xatu, ka ta da nen pa fala txeu kuza, pamodi ta grabadu faxi, bu sta ntende? Dipôs di la bu ta kaba pa entra, bu ta kaba pa entra na algun kuza pa bu ba buska pa bu pode faze, pa bu pode kume. Abo, vida, vida, vida di imigrason é modi? Oji ouvi un diskursu, abo bu gosta di da guvernu eh, konsedju, ouvi un altura ku daba primeru ministru konsedju sobri un kuza ki kontiseba, ku kuza di Kel ki kel di kel di ke sa ta poba nos na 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 gera ku ku Salamalek? Nau, kel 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 N graba del. Mandadu karu, mandadu karu. Sim, N graba del. Na altura N grababa del, N fla-l nau pamodi N odja klaru ma ka ta da pamodi bo i brazilerus vira ta tenta tadja di tudu manera ka ta da mi uniku suluson N sabi ma es karni porku mi si es odja porku es ta sai es ta kori anos arma nu ka ten kel arminha ki tropa tene la sin ka txiga nos tropa nu ten nu ten uns tropinha tanbe la ki nu ka ta kre pol na gera pamodi. Bo sabe ma tropa na Cabo Verde tanbe alves e 50 kilu. 50 kilu i ten kes ki ten kes ki ten obu mas txeu dja dja kilu dja dja dixi. Se ten se ten 5 kilu di di obu, 45 dja e ta bai ma ku 5 kilu di obu. Ma e tropinha, bu sa ntende? Pon es es ta konta ku obu ku tudu. Kel ki ten obinhu tanbe yo sai modi. Ten ki kilu ten ki ta da 50 sertu? Você Não, mas só isso, hoje atualmente eh, novo governo, primeiro ministro fla, pidi sa ta pidi jovens pa ka imigra, pa ka viaja, pa ka sai di Cabo Verde. Uh, mo ku ta pensa isso, bo sendo ki hoje ta vive na estrangeiro, kal ki bo Não, mi ta atxa, mi ta, mi assim, a mi kuzas di política nem ka kre entra nel, pamodi djan djan larga pa la, porque povos, por mais bu tenta djuda-s, es me ki kre kel vida assim. Es mê ki ta ben kóntra bo, fanatismu txeu, e pesoas ta fika kóntra bo pamodi bu sa ta fala un kuza ki é verdadi. I mi pulítika N ka mutu krê entra nel, mas u ki N ta fla, mi N ta fala diretamenti pa jovens. N ta fala tudu, tudu, si krê bedju pa sai di dentu kel kola, si krê bedju, i tanbe ten buska si saúdi, li ta dadu bon ramedi, ta kuza, si krê bedju. La ka sta nada, la u ki sta é pa gentis di guvérnu. E ka sta nada. Gentis sa ta insisti ma sta, ma nada ka sta. Sa konprende? Undi ki un país ki mar bendedu, ki é nos maior rikeza, abo si bu bende midjor rikeza di bo, kuzê ku ta fika ku el? Ha? Kel-la ki é tudu prubléma, Bu kre fla-m ma, bu kre fla-m nton ma ti na mo tene, si bu bende ti no tene kel rikeza? Ha? No, no, si bu bende normalmenti bu ka tene-l, ne? Undi benefísiu sta pa, pa alguns jovens? Kantus jovens ki ta larga trabadju, no, ta ka studa dipôs ta txiga Kabu Verdi ka tene trabadju, ka tene nada i ka ta dadu oportunidadi. I kantus, i purke ki sa ta sai txeu MC? Gosi tudu algen sa ta kanta, purke ki sa ta sai isu? É pa buska algu di pega nel. É pa buska algu di pega nel. Si? Nton, abo, si li na stranjeru, si un guvernu ka tene, si bu pai ka tene pa dau, bu ka ta ba buska na otu kau? Nton, purke ki jovens ten ki ta fika dentu di Kabu Verdi la sin ka ta sai di Kabu Verdi pamodi ma ma kuza? Purke ki ki kes enpreza gosi es ben tenta e e ta fla nau pa fika tanbe pamodi ma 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 ta ranja un manera ma es mes sa ta fika ta perde kes trabadjadoris. Si es ruspeitaba kes trabadjadoris, si es daba es un un kondisons, bu ta ruspeita algen ki ta trabadja pa bo, bu ta da-l valor, bu sta ntende? Bu ta da-l valor, e ta xinti, e ka ta xinti kel vontadi di larga-u. Mas tudu algen ki ka ta valoriza, e un dia e ta perde kel algen. Tudu algen ki ka ta valoriza, e ten ki ta perde. Nton, pesoas ki sta na Kabu Verdi, es es ten ki ta ben pa es ben buska un vida midjor. Purke ki mi N ben ki N ta fla kes otus pa ka ben? N sa ta ser iguista. Pur más ki li ten difikuldadi, ten kel-li, kel-la, é midjor di ki Kabu Verdi simé. É midjor simé i, i pa ben buska un vida midjor. Si? Nton, N ta atxa ma, N ta atxa ma, ma, ma nhos ministru, pa mi é ka nha ministru, mi N ka ten ministru, mi nha, mi, nhos ministru, kes, kes ki ta leba pa pulítika, Es N ta fla ma é ses ministru, purki ami nha ministru é Deus, nha prizidenti é Deus. Ok. N ka ten ministru, N ka ten prizidenti i kuza. Mas kes algen ki sa ta atxa ma es, ma kel la ma é ses ministru, ma é ses prizidenti, ma é kel-li, kel-la, N ta fla, i, i es meste larga pulítika da mon. Es meste, es meste kóre tras di ses sonhu, non pulítika. Es debe skese pulítika. Es debe dexa pulítika pa pa diputadus, pa ministrus, pa kenha ki sa ta ganha ku pulítika, non kenha ki ka sa ta ganha. Bo su ka sta ganha ku un kuza, purke ki bo bu sta la? Você. É, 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 é isso, aquele conselho que ta dexa nton dja sta, pessoal, gaúcho fla ma Europa ou qualquer kou se calhar sta midjor ki Cabo Verde, se nhos atxa oportunidade e condições de sai ku midjor condições, nhos ba aventura y si ka da sertu senpri nu pode volta pa nos tera. Ten ki ta da. Si ka da, si ka da, pô, alvês, pô, vida di, vida di, di stranjeru tanbe ka fásil, gaúcho. Vida di, di imigrason ten si difikuldadi. Y bo, y bo dja, dja bu vivi kila. Bu sabe, bu sabe difikuldadi undi ki ta kria? Na nos memu ki ta kria difikuldadi ku kel otu. É ka pamodi li ten difikuldadi, nau. Nos ki ta difikulta vida di kel otu, purki nu ta odja-l, nu ka ta da-l mô. Sabe kome? Nu ta pasa vida ta papia mal del óra ki nu odja-l mariadu, envês di nu da-l mô, nu sta li ta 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 fla la na la na e Kabu Verdi, N enkontra ku flanu i tal na rua, N enkontra ku flanu i tal, es sta es sta mariadu, kel-li kel-la ta fla si família. Nton, apartir daí, si família, sabe, Família ta rakua. Bu sabe purke ki família ta rakua? Purki família, oji en dia, e gosta di bo pa e odja-u ku kondisons. A partir di mumentu ki bu ka tene kondisons, família ka meste-u. Bu sta konprende? Es ta da mau novidadi di bo ma bo ma ka ten trabadju o ma kuza. Nen irma ka ta liga-u, nen irmon ka ta liga-u, nen bu mai, nen bu pai, nen ningen kuza. Si subrinhu, si subrinhu sta dretu es ta liga subrinhu, é nha subrinhu, nha subrinhu, kel-li é nha subrinhu, es ta aprizenta subrinhu tudu kau, mas abo ki é irmon, ki ki é ki é fidju, kuazi bu ka ta ligadu, purki bu ka tene kondisons. Nton bu ta kaba pa xinti inda pior, inda bu ta xinti un algen i más abandonadu. A partir di mumentu ki bus família dja abandona-u, bu ta fika, bu ta fika tristi, bu ka ta tene kel forsa di buska. Nton é más un travon na bu, na bu vida. Nton ta fla, nos li, nos li ki ta trava kunpanheru, purki ali Pesoas ta faze konpitison ku kel otu, basta kel otu dja kumesa trabadja, el ta tenta kóre ku el di trabadju. Bu sta ntende? El ta tenta, el ta tenta i, i pô-l pa baxu. El ta tenta, el ta ruel, el ta ruel, el ta faze kuzas pa el pode fika sénpri enbaxu. El ta pô algen déntu di se kaza, el ta trata-l mal déntu di se kaza, sabendu ma el dja kustuma dadu gazadju. Ten algen ki dja dadu más di 10 gazadju, mas el ta da un algen gazadju, el ta faze-l mal. Pois, alvês ta kontise, nen tudu algen é ka igual. Sin. I alvês ten kuzas ki, epá, ki ta diziludi kel otu, bu sa ntende? Sin. Mas N ta kridita ma, ma tudu tanbê ten é forsa di kerer i puder. Si nu akridita ma kuzas ta kontise pa puzitiva i si nu faze kon ki kel-la kontise, el ta da sértu. Gosi mi N fala di Nelson, Cleida i filhus. Pera, pera sô xa-m fla un, xa-m fla sô un kuza. Bu sabe modi ki kuza ta da sértu? Bu sabe modi ki kuza ta da sértu? A partir di mumentu ki nos tudu, mi pa speriénsia própi, a partir di mumentu ki nos nu nkosta na Deus. Purki si nos dja nu sabe mundu modi ki sta kada vês más difísil, algen sta kada vês más runhu, dja odja ma diabu ben pa mata, pa furta, pa distrui. Nton kuzê ki nos nu debe faze? Dja nu odja kuzê ki flanu i tal dja pasa mal, dja nu odja kuzê ki flanu i tal dja pasa kel-li kel-la. É un spedju. Purki flanu ka staba pértu di Deus? É normal. Nu ka ta kondena-l. É ka perfeitu. Diabu dja tinha apoderadu di alguns kuza del. Pur isu nu ka debe kondena-l. Nu ta, nu ta kuza. Apartir di mumentu ki dja nu odja algen dja supera, nu odja kómu izénplu. Purkê? Pamodi el ba nkosta na Deus pa el pode supera. Bu ta ntende? Nton dja nu odja ma mundu di manera ki sta, sô Deus ki pode salva-nu através di Jizus. Sô El ki pode salva-nu. Nu ka ta konsigi di ninhun fórma. Pur más ki bu tenta faze kuzas di manera ki Diabu tanbê dja pudera di un monti algen, el ta uza kes algen pa ben distrui-u. Kuzas é é falatóriu, é é kel-li, é kalúnia, é kuzas tudu. Nton abo apartir di mumentu ki bu sta nkostadu na Deus, Pur más ki algen tenta, ka ta konsigi más. El é ki N ta konsegui tudu algen ki ta ben, pa es fika pértu di Deus, pa pa u ki pa ka kontise nada di mal ku es, pa es pode subi na vida. Sô Deus ki pode supera i i mon i subi-nu pa riba i difende-nu. Sô El, ka ten más ningen nau, nen ómi, nen mudjer, nen nada. Purki si nu si nu atxa ma nos óra ki nu tene dinheru, ma nu sta sabi kel-li, kel-la, ma nu ka meste Deus, nu sta nganadu. Porque nu ta kai. Sima o ka o ka ta oia patu ta nada. Bu ka oia modi ki patu ta nada, ta ta kuza e si, nu ta kai sima un patu. Sabe? Yeah, de facto, de facto Gaúcho tem razão, assim. Não sei se senhor é religioso ou não, mas sempre que estou na fronte foi Deus ajudan, cá. Então, às vezes, hora também que estou na sabor, saber agradecer. E, e, ah, é aquele próprio que, é aquele próprio, por isso que me fala, uma boa, uma boa é um gajo espetacular, você entende? Aquele que é muito bom, hora que não coisa, é que só está na sabe para não, só na fronte para não chegar na Deus. A boa, por exemplo, se boa, e repara, a boa, se se alguém ta txiga na bo só hora que é meste, ka ta txiga um dia que bu ta largar pa lá? Não, ta cansa próprio. Então, abo se nós é semelhante, se nós é semelhante de Deus, então. Yeah. Então, e, e analisa bu toja. Bu acha ma Deus ta, ma Deus já mete, mete, mete coisa. Abo, bu pai ta roca si ou ka ta roca? Então, se nós é semelhante de Deus, Deus é nosso pai. Bu acha ma Deus já me, e não acha ma Deus só pamodi Deus é amor, mas já me ka tem aquele outro parte que coisa. Deus é amor, mas Deus tem aquele castigo que ta castiga pa bu pode prende. Deus ta fazeu pa bu deta na tapeti li sin, pa el mostrau ma ora ki el kre poi deta na tapeti mo ta deta, i ora ki el kre poi labanta ku ta kumsa labanta. Si el ka disidi poi labanta, bu ka ta labanta na mumentu ki el disidi ku ta kumsa labanta, purki ki ta manda nes mundu li sin é el. Ka ten pulitiku, ka ten milionariu, ka ten di ninhun manera, purki se ka era Deus ki ta mandaba. I omis dja fazeba kuza, dja kababa ku kel mundu li sin. Bu sta ntende? A es mesmu es ta kunpraba ses saúdi. Bu sta ntende? Es ta kunpra tudu kuza, menus saúdi, menus vida. Nton, nton kenha ki tene tudu na mon é Deus. Pur isu anos, anos pa nu pode safa nes mundu li sin, é pa nu nkosta na Deus. Nu, é ka igreja ki sta ta ben salva-nu, nau. É ka igreja, nau. É propi Deus i na nomi di Jizus Kristu ki ta salva-nu tudu. El ki ta salva-nu. Sa ku mi? É ka bai igreja sima nu ta kre bai igreja, prontu nu kada algen ta bai si igreja, mi N ka sta fla pa algen ka bai, i rilijion i kada algen ta skodje si rilijion. Dentu di rilijion go bo go bu ta sabe kuze ku ta faze. Bu sa ntende? Falando di di bu projetu Nelson, Cleida i Filhos. Nelson sa mi é bo? Filhos é bu fidjus, ka si? E Cleida é bu esposa, certo? Cleida é un algen muitu spesial, é un algen straordináriu, é un algen ki ki N ta fla-u ki ki na nha vida N ta fla-u, alvês bu ta ranja, alvês bu ta ranja algen, nau, alvês algen ta ranja-u algen. Pur izénplu, abo bu ta ranja ku bu amiga ta aprizenta-u na na un algen ta fla ta fla Anilton é bon gaju Anilton é dretu ka si dipôs kel minina ta fika ku bo mas dipôs ke ta ben odja si Anilton é dretu o nau é kuza aranjadu el amé ki ta kuza keli kela i kuza i mi na mudjer tanbe é mesma koza ora ki kuza é aranjadu kuza ora ki é aranjadu nu kuazi ka ta da sertu. Ta bai te ka ta da sertu, purki un kuza ranjadu, un kuza ki ki omi ki ranja, e kuza ki mudjer ki ranja kunpanheru, kel-li kel-la. Ka ker dizer ma mi é fixi ku bo, ma mi tanbe mi fixi ku kel algen dentu di kaza. Bu sta konprende? Ma mi é ton fixi, nos é amigu, ki mi N ten ki ki mi bu ta fla minina ma mi é rei di fixi, kel-li kel-la, ka ker dizer ma nu ta da ben. Ka ker dizer mi kuza. Nton a partir di mumentu ki ki si, ten un monti kuza ki ka ta bati, kuzas ranjadu e ka mutu bon. Nton, mas a el e un algen ki Deus ki ranja. E un algen ki foi Deus ki ranja, purki e atraves di Deus ki nu konxe kunpanheru. I e un algen ki ta ama Deus. E konpativel ku mi purki e ta ama Deus. E un algen ki ta fala, en ves di ba fala na algen la na rua, e ta fala di Deus. Sa ntende? Nvês di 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 el é un algen ki i nen Facebook é ka mutu gosta del pa el sta na kuzas kel-li kel-la i kuza. É un algen ki ta okupa más di se vida i vida di maridu i vida di fidju, di se família. Asi é un algen ligadu a família, un algen straordináriu i é un algen ki ta da forsa i nunka el ta pô-m pa baxu. Sa konprende? Sénpri el ta da forsa pa pa N sta kada bes más altu. Pesoas ta, si pesoas fala mal di mi na Facebook, u ki el ta faze, bu sabe kuzê el ta fla? Kela ka nada, dexa pa la. Bo kela ka nada, bo kela, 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 kela ko, nen ko liga no. So pa nu ka toka na asuntu pa N ka pode xinti tristi nen nada, el ka ta kre nen pa prolonga konversa, el ta fla, bo bu sabe kel, kel ki bo é, bo é, bo é si, i, i prontu. Bo é, i, i. N ta bende un karu, el ta fla-m si, Manhan bu ta bende más txeu. Di li bu ta bende más txeu. Di li, di li bu ta subi na vida más txeu. Ya? I faze si, faze asadu. El ta da-u so konsedju. Enkuantu ki otu óra bu ta ranja mudjer, otus tipu di mudjer, óra ki algen pô pa baxu, el ta pô más pa baxu ainda. Enkuantu bu ta ranja ku un ómi, óra ki bu sta la di baxu, el ta pô más pa baxu inda. Si nu ka atxa forsa di dentu di kaza, kel forsa na rua ka ta balenu nada no. Forsa ta ben di dentu di kaza. Sa konbeni? Abo, xa-m fla un kuza. Si ladron kori bu tras, tudu kau kori bu tras, kel-li, kel-la, bu bai pa bu propi kaza, bu mudjer fitxa-u porta, kuze ku ta xinti? Problema. Ha? E problema, mas nunka ta konsigi entra e ladron ta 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 salta. Mas é pa undi ku ta kre kore, ka pa bu kaza ku ta kre kore? Bu kaza ku ta oi, ta xinti la Nton, mais protegidu, nton mais protegidu ora ki fitxa porta. Ten mudjer ki si ora ki algen ta fala di si maridu, el e ta djunta ku stranhu inda e ta fala di si maridu. Mas é si maridu ki ta ba buska ta ben ku el. É si maridu ki ta sta la pa el ora ki el prisiza. É si maridu ki ta sta la. Ten omi tanbe ki é mesma koza. Mudjer ta ta kuza e amigus e otu ora ta fala ta dal un konsedju di si mudjer keli kela e ta dimiti pa dal konsedju di si mudjer. Ami N ten un kuza mi N ka ta dimiti ningen pa falan un kuza ki seja di nha mudjer purki ki konxi nha mudjer é mi, ki ta vivi ku el é mi, ki sta ku el é mi, ki tudu kuza é mi. Ami nen omi pa flan N odjal na supermerkadu N ka perguntal. N oia un mulher ta pasa la na strada, mi meste sabe se pasa na strada? Mi N ka meste sabe di nada pa ka fla-m nada. Mi na na di meu pa ka fla-m undi ki bu odja-l, undi ki kel-li, kel-la i kuza. Mi N ka kre sabe di nada. Mi N ka ta da algen xansi pa kes kuza li sin. Bu ka meste fla-m nada, purki mi N sabe ma nha mulher mi é livri di e bai tudu kau. Sa konprende? El ki ten ki sabe se ta respeita undi ki e bai pa e respeita. Rezumindu, dipos N ta fla-u. Ora ki bu ten un mudjer, mudjer, mudjer é pilar. Pô, mudjer ki pô-nu na mundu. Nton, ora ki bu atxa forsa puzitiva di bu mudjer, bu ta subi la di riba. Sa ntende? Bu ta subi, bu ta subi. Nton, pur isu mésmu ki mi, kada bês ki N subi tanbê, aí el ten ki sta djuntu ku mi. Ten, N ta faze tudu, tudu pa el, sima el ta faze tudu pa mi. Sa ntende? Purki, purki é un algen ki ta da-m konsedju, é un algen ki ta konversa ku mi txeu, é un algen tanbê ki ta konversa di Deus txeu. Sa ntende? É un algen ki gosta di djuda póbri. El ta ama djuda póbri. É ka di kes ki óra ki maridu, óra ki N tra pa N djuda, el ta fla, No, ko da kel-li, kel-la. Ah, bu sa ta gasta txeu pamodi kel-li, pamodi bu sa ta da. El mê ta bai tanbê ta da, el ta da. Nton el sta konpleta, é pessoa ki nhos sta konpleta i oji el ta apoiau na bu projetu, Sim, ta apoia txeu, ta apoia txeu. I fla-nu des, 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 tipo, des vida di vendedor di karu i di pesas di karu, é fásil, é trankuilu? Nha mano, é, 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 é ka fa, é ka fásil purkê? É ka fásil purkê? Purki, pamodi si nu tinha un povu, si nu tinha un povu más umildi na, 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 na nível di, más unidu, e ta seria más fásil. Nu ten un povu tanbê, di un parti, N ka sta fala di tudu, nu ten un parti ki pesoas, e pesoas ka ta kre ruspeita, pesoas ta atxa, pesoas tene na kabésa ma klienti ten sénpri razon. A partir di mumentu ki bu atxa ma bo mo ten sénpri razon na kualker kuza, na kualker kuza ki bo bu ta atxa ma sénpri bu ten razon, bu ta kaba pa falta ruspeita pesoa, bu ta kaba pa atxa ma bo é sábiu, bu ta kaba ma ta atxa ma bo ma bo é grandi na kel kau ma kel otu algen é pikinoti. Si? Nton ten kel parti ten kel parti di stupidez ki pesoas ten txeu. Sa konprende? Ten kel parti di pesoas ta kre diminui kel otu purki dja odjaba el di un manera, oji dja odja-l di otu manera, el ka kre aseita. El ta ben na bo, mas el ka inda inda el ka kre aseita ma bo bu dia ma dja txiga, bu vitória dja txiga, ma Deus dja da-u di bo. Sa konprende? Nton, si nu tinha un komunidadi midjór, seria más fásil. N ta da-s fasilidadi di pagamentu na 4 bês. Ya, N poi li pa, N poi li na 6 garaji, N poi pa pa ta pa kabuverdianu ta paga na 4 bês, N poi otu pa ta paga na 10 bês. N ka meste sabe si es tene e e e CDI, ki é kontratu di di trabadju i kuza, N ka kre sabe di nada. I kuza kel-li é pa fasilita kabuverdianus i tanbe pa fasilita nha parti. Dja N ta bende más txeu, mas tanbe ta djuda txeu pesoas. N poi kel-li pa pesoas ta kuza. Otu tanbe ka tene karta multibanku, dja si tene xeki e ta kuza ku xeki, si si karta ka sa ta pasa N ta kuza N ta fasilita-l pa e kuza ku xeki. Bu sabe kome? Tanbe, bu sabe ora ki bu ba buska karu ku inpreza, abo bu ta panha-l ma baratu. Abo bu ta bai bu ta ba panha-l, mi N ta ba panha-l i i N ta panha-l di un manera. Nton ora ki N panha-l, si N ba panha-l ku inpreza, N ben poi na na N poi na garaji, dipos ta fika mas karu i ta fika na presu. Prontu, pa nu bende kila kila. Dja N ten kel fasilidadi, si kabuverdianu meste un karu, N ta N ta panha-l el diretamenti, ta fika-l mas baratu. Sa kome? Ta fika-l senpri más baratu purki N ta asumi mi ki ta panha N ta N ta da-l. Bu sa kome? Asi ta fika-l senpri más baratu. Tudu kes kuza li sin ki ki kabuverdianu ta odja, si es es fosi más umildi, bu N fla-u, runheza ta kaba pa faze-nu perdi. Nu ta ba ser runhu, N ta ba ser runhu ku bo. Abo bu tene, bo bu tene, bo bu tene i i kau di bebe agu. Mas ami, ala ki é más baratu pa N ba bebe agu la na bo? N ta fla, Nau, i N ka ta bai na el, N ta bai na kel otu más karu. Abo bu sta ta ba ta paga más txeu la. Bu sta konprende? Bo sta ta ta paga más txeu. Má bu tinha xansi na kuza más baratu li sin, pa bu ba ta subi na vida manenti. Bu ta prifiri gasta más txeu pamodi é bu rasa. Es ten fasili, es ten fasilidadi tanbê na, na, na alfândika. Sa intende? Karu senpri ta sai mas baratu na mi. É kuza ki N ka ten papia nel li sin, purki dipos bu sabe gintis ten un monti kuza la sin, e un monti i i kes gintis ki ta sa ta lenbi pa li pa la, es ta spreta dipos es ta fla dipos ta kria es ta kre ben sabe kuze ki sa ta pasa, mas é segredu di negósiu ki tudu nos nu ten. Bu sa intende? Oji nos ta da oportunidadi pa pesoas ki tanbe ta djuda-u na na venda di karu pa ganha kumison. Sin, es pode bende, es ta bende pa es ganha kumison i so ki so ki i i ten un parti ki alguns pesoas logu dja antis di kuza ta dja ta fla kantu ki N ta ganha, kantu ki N ta ganha, sabe kuma kantu ku ta paga-m ku ke bu ta odja logu mi ku kel intenson di kuza di kre ganha txeu. Ami kandu N kumesa, N ka kumesa ku txeu, mi N kumesa ku dadu pa li, dadu pa la, pa N ba ta kuza pa li, N ta ta djunta. Bo, ora ki bu djunta pa li, bu djunta pa la, bu djunta pa li, bu djunta pa la, e ta dau txeu. Algen ten ki sabe kume na vida. Ka bai ku ragalindeza i kuza. I pesoas, ten txeu pesoas ki ki dizisti purke ka pa N debe, ah, N ka debe ninhun. É ka kel-li. Pamodi algen ta fla-s ma kre karu, algen ka kre, ta bai dos o tres ta fla ma kre karu, ka kre, dja es ta kaba pa kuzê? Es ta kaba pa dizisti di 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 venda pamodi es kre dinheru rápidu. Sa komprende? Algen kre bende oji, kre kumesa oji pa bende oji, kre dinheru oji. Si ka bende dja algen kumesa ta konta mintira. Es ten ki sabe ma txeu kabuverdianu ta konta mintira. Es ten ki sabe ma txeu kabuverdianu ka kre nada. Ma ta ben pa kuriozidadi. Es ten ki sabe kuza, es ten ki ta poi na kabesa ma ora ki ta ben 40 na bo ma é un dos ki bu ta bende, ma é un dos ki é sériu. Bu ten ki ta ten muita estômagu, bu ten ki ser muitu forti pa bu pode aguenta kuza. Komprende? Na mundu di negósiu Sim, na mundu di negósiu ka fásil. Nton, agentis go kre, oji ki es entra, es kre ganha dja. Sabe? Oji ki es entra, es kre ganha logu. Na inísiu nunka é ka fásil. Pô, ku ta, tipo, pa forma klientela, pa bu mar, pa bu marka presensa, Exatamente. pa pessoas sabe ma bu ta faze, ma bu é sériu. E ta leba, e ta leba si prusesu e si tempu pa Mas pa es, konsigi. es kre vida, es kre un vida fásil. Prublema é ki algen kre un vida fásil, es kre, es kre ganha. E pesoas ki dja sta abituadu ku ka mexe na vida, sabe como é? Ka mexe kel-li, kel-la. I bu ta da-s oportunidadi inda, inda es sta prézu la, ku pé, ku pé la prézu ta spera pa kuza kai di séu. Bo bu ten ki ta batalha, bu ten ki ta da róstu, bu ten ki ta kuza, bu ten ki ta aguenta bronka, bu ten ki ta aguenta kel-li, kel-la, pa kuzas pode da sértu. Sim. Hoje falando em, em, em serviço que tu faz e na boa área, uh, pa experiência que bu tem, mo que bu ta odja preço que ta cobrado na alfândega lá Cabo Verde, então e txeu reclamações. Não, preço, bu ta um preço justo alfândega, alfândega ka ta cobrado. Alfândega ka ta cobrado. Não, Alfân... aquele preço que, ta, que pessoas ta paga lá pa, pa tra carro. Não, eles ka ta cobra, eles ta furta. Ah, ok. Sim, eles ka ta cobra não, eles ta furta. Então bu ka ta konsidera un presu justu, un valor justu, não? Não, não, bo, bo nunka, bo, bo furtu nunka, nunka é justu. Bo, ki furtu ki é justu? Pergunta li também sta ngaiatu li sim, porque bo furta ti furta ta, ta, se, mi ki n'sabi, mi pa mi, pa mi la na alfândega la sin, sta ratu la, pamodi sa ta rukutidu mutu txeu. Sa ntende? Purki bu sa ta rapara imigranti modi ki ta trabadja li? Bo, bo ta, bo, bo dja konxe, dja konxe kuza. Bu sa ta rapara imigranti, sima abokadu nu fala di difikuldadi ki ten dentu kel kau li sin, ki ten txeu imigranti, otora nen si tera i ku gana ba fika la, ma vergonha ka ta dexa-l bai, pamodi el tene prublema txeu. I e ka kre kexa algen li, purki komu e sta li e ka ta djudadu, pamodi ma dja mi e sta li, ma kel-li kel-la, algen ta fla, ah e bandidu, e ka kre trabadja, ma algen ka ta algen ka ta djobe ma ma vida ma otomi ka fásil, kaminhu ku ta bai i i trankadu na pe ku ta trankadu tudu kuza. Nton, imajina kes pedreru, nha manu, rapara pedreru, trabadju di pedreru modi ki é kansadu, é ka fásil ma. Pedreru ta pasa ku kada difikuldadi, inda ta trabadja ku uns patrons di porkaria ki ten, ya, tantu purtuges komu kabuverdianu, komu keli, komu keli, kela, ka ta kre paga-s, ya. I ten txeu tanbe ki é dretu, nu ta bai pa patrons é dretu tanbe, mas rapara bu mudjeris na linpeza li ta suporta txeu porkaria di patroas ku patrons ku keli kela pa pode konsigi algu na vida, purki sinon si koredu ku el di trabadju é un difikuldadi, renda di kaza é karu, sa ntende? Poi mininu na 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 kuza na na ama é karu, kumida li é karu, é tudu kuza é karu, inda pur sima família ten un grandi responsabilidadi riba ses kosta, ki é kes ki sta la na Kabu Verdi la, ki un monti ka kre faze nada ta xinta ta spera pa família tanbe. Ki família kulpadu ta ben ta sustenta-s ki ten txeu óra ki ka debe. Sabe kome? Purki txeu óra es ta abuza txeu. Ka tudu tanbe. Óra ki N ta fala, N ta fla ma é ka tudu purki é ka é ka tudu. Nton, ta labanta otu, nen ses fidju es ka ta odja txeu. Bu ta tene bu fidju dentu di kaza, kuazi bu ka ta odja bu fidju. Pamodi bu ten ki ta ba trabadja. Madrugada, labanta madrugada, dentu 4 ora di manhan, otu ta ben txega kaza 10 ora di, di, di noti. Bu ta ben bu ta atxa bu fidju so ta durmi. Ku gana abrasa bu fidju, bu fidju sa ta durmi pa e ba skola. La fin di simana, otu ora pa kumsa ben oia bu fidju, bu ta odja-l, inda bu ta odja-l poku. Ya. É, é vida di stranjeru. É un vida, é un, mas troka tudu keli bu ta bu ta trabadja di kel forma li sin é na jelu, é na jelu, na tempu di jelu, na tempu friu, mo ta tremi, boka ta tremi, ovidu ta dueu, ma bu ten ki ta bai simé. Bu ta imajina tudu keli ki bo bu ta faze inda dipôs imigranti ki ta djuda Kabu Verdi, imigranti ki é pilar di Kabu Verdi. E, gentis, sô ka nhos graba nhos ki sta la na Kabu Verdi, ma imigranti ki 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 é pilar di Kabu Verdi, ka ka nhos graba di mi pa nhos ka partilha nha karu, nhos ta pô mal ku mi ma nhos ta pô mal ku mi, nhos partilha, nhos partilha pa e N sa ta fala isu ma anhos tanbe é pilar, anhos tanbe é pilar, nhos tanbe é pilar pamodi pamodi kuze, nu ten trabadjador, nu ten trabadjadoris dentu Kabu Verdi, trabadjaderas tanbe ki ki nu sabe ma é pilotas di mudjer ku mininu na kosta ta sai ta i kuza ku balera na kabesa ku tudu kuza i sin nu sa ta fala di kuza porque imigranti komu imigranti ta ganha mas txeu dipôs imigranti ta sustenta txeu Kabu Verdi dja N ta fala di imigranti mas pesoas na Kabu Verdi tanbe ten ten ses grandi valor nton pur isu N sa ta fala tudu kila ki no ki ki imigranti ta trabadjau li inda dipôs ta sustenta país dinheru ki mas ta sirkula dentu di Kabu Verdi ki ta fika la é di imigranti di xines ta sai es ta manda pa ses tera Di purtuges ta ka ta para la, di italianu ka ta para, di ninhun ka ta para. So di kabuverdianu ki es ta uza pa es faze e kuza. É di kabuverdianu ki sta la. É di é di kabuverdianu, é ka di otus país. E purke ki e purke nton ki kes país, kes gentis di kes otu país ten más regalias di ki nos? Purke ki es é más tratadu tratadu midjor di ki nos? A nos si si Fla un kuza, ki tipu di indipendénsia é kel-la ki nu toma? Bu toma un indipendénsia pa bu ser skravizadu pa bu própi pa bu própi i rasa, pa ben ser skravizadu pa bu própi rasa. Bu ka ta dadu apoiu di ninhun fórma ki ten. Tudu kel ki tudu kel ki é branku e ten tudu rigalias. Tudu kel ki é branku é bon. Purkê? Purkê ki bran, purkê ki, purkê ki na branku ta da, bu ta dadu oportunidadi na bu propi, bu propi kaza, bu propi kaza bu ka ten direitu di sta di, na bu propi kaza avontadi. Si? É komplikadu, ma é nos realidadi i ten ki muda na undi ki debe muda pa kusas midjora. Undi ki ten ki ta muda é ki povu ten medu di manifestason. pa faze manifestason. Povu ka ten medu di faze manifestason pa midjora, pa nu midjora, mas es ka ten medu faze manifestason pa distruiu bu vida. Es ka ten medu manifestason pa faze pa linguara sobri bu vida, pa linguara sobri kel otu, pa papia mal di kel otu. Sima Facebook ki sa ta djunta ki pesoas sta na pesoas influenti na Facebook. Ami N ta atxa ma envês di es sa ta kobaba kunpanheru, envês di es staba na géra ki ta ten ki txeu vizualizason, ku kel mésmu vizualizason es podia insentivaba algen a faze manifestason pa muda, pa kaba ku kel abuzu di alfânika la sin, pa kaba ku tudu kuzas ki ten déntu di alfânika, pa kaba ku el, i kuzas di di ladu di asenbleia, di kuzas, pa kaba ku el tanbê kel abuzu. Purki é povu ki ta poi, é povu ki ta tra. Mas, di kel forma li sin, ami N ta papia, so mi, so papia ka ta muda nada no. So papia ka ta muda. Purki, purki gosi, gosi dja no odjadu propi ma nos, di nos dja fika so na Facebook pa dja nu pega go. Gosi dja nu larga guvernu da mo, dja ben, dja nu pega, dja nu pega Vanessa, dja nu pega pregu, nu ta da ku martelu. Nu ta da pregu ku martelu, nu ta nu ta kuza Vanessa, dja nu pega kel otu panki, zane, i dja nu pega kel kel otu ki ten un monti kilu, kel ki ten un monti kilu ki ki ten un ki ten un monti kilu, kel kel ki ten kilu txeu ma ki nu ka ta odja si kilu, é é kantu kilu? Tem monti kilu. Sim, kel ki tem um monti kilu, ma sim, el tem um monti kilu. Dja sabe kenha. Tem um monti kilu, ma nu, nu ka ta oia kilu. I, i nu ka ta oia kilu. Kel tanbe, É kel otu kel-li kel-la, é é é ku géra ku filgi, é kel-li kel-la. Mas kel-la kuzê ki ta adianta-nu? Bu sta ntende? Kel-la ka ta adianta-nu nu nunka na vida. Kel é ka kel-la ki nu meste. Nu meste é union pa nu pode kuza. Purki alfândika, bu es é runhu, es é runhu, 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 má mau, mau. Ami, ami N ka sai si es dadu pólvora. Se katxor ora ki ta dadu pólvora pa bira runhu, mi N ka sai si kada es kel kuza sima tabaku ki es ta podu pa es ta txera pólvora, ki es é runhu di kel manera la asin i kuza. Kuzê? I, i pamodi bu ta dexa imigranti ta trabadja-u na jelu, dentu rasismu, ha? Dentu sol raganhadu, i, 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 i kantu algen, kantu imigranti ki a móre na andaimi, ta subi na prédiu na andaimi ta móre pamodi i, i kuza. Bu sabe kuma ta riska, ta riska ku vontadi di ten un kuza dentu si téra, alfândika ta blokia. Ami ku oportunidadi di da di bende kaverdianus karu avontadi na bon presu pa kaverdianu pode sta dretu, mas es ta pega es ta blokia pa kaverdianu pode kunpra karu la na Kabu Verdi, bu sabe purke? Pamodi la es ta ganha, es ta ganha ses kumison la, gentis di guvernu, es ta ganha ses kumison la ku gentis branku pa ta bende karu, kes gentis, kes konsisionariu, dipos di es sabe, é tudu kontroladu pa algen pode kunpra karu la me na Kabu Verdi, mas la es ta kunpra la na Kabu Verdi es ta perde. Kabuverdianu ta kunpra la na Kabu Verdi ta perdi. Ami N ten xansi di faze-s pa es tra más baratu. Nton, i dipôs, karu ki más ta da gósi é karu kebradu. Purkê? Óra ku kunpra un karu kebradu, bu sabe, i, i odja présu. Si bu kunpra un karu na 15 mil, kantu ki bu sa ta da gentis di alfândika pa poi pisina ku, ku, ku Torema ki es ka krê más, pamodi Torema baratu. Es é lagosta ku kuza ki es krê. Zé torna baratu bu ta da torna es ta Zé ta da pastel Zé na es es kre kuza marisku keli kela kantu marisku ku sa ta das agora ora ki kel mesmu karu bu panhal pa 7000 euro di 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 15 pa 7 por exemplo djo recupera 7000 euro ago flan ki karu ki ka ta kebra. Ki airbag ki ta sai ki ka ta pudu tudu kel parti ki kuza ta torna pudu na lugar. Nton abo ora ku kunpra karu di di 15 pa 7 djo ganha 8 mil euro pur izemplu o di 15 pa 8 djo ganha 7 mil euro djo ganha dja. Dipos na 15 mil euro bu ta paga bu ta daba bu ta pagaba un balurdu na alfândika dja na 7 mil euro o 8 mil euro dja dja saiu pa li kantu? Diskulpa-m. Dja saiu más di 300 ô 400 kontu riba del. Nau, mutu más. 7 milhar i kuza. Dja saiu un bon bokadu di dinheru la. Dja ganha dos bes. Dja ganha di karu ki sta asidentadu ku panha más baratu, dja torna tra-l más baratu. Sa konprende? Ami, si N ka kre kebradu, N panha pa 15 mil. Abo, kel mésmu karu, bu ta ganha-m. i nu ta poi dinheru na bolsu. É la ki nu meste ser más intilijenti. Nu pode panha karu kebradu. I karu antigu ta entra Kabu Verdi. Pesoas ta atxa ma nau. U prubléma é ki pesoas tanbê ta da algen i sô informason eradu. Pesoas ka ta ben na kenha ki sta na ária pa pergunta. Es ta ba pergunta un pedreru, es ta pergunta un karpinteru, es ta pergunta un i marsineru ô kel-li, kel-la ô agrikultor. Nau, ben na algen di ária, el ta splika-u, el ta fla-u. Modi ki bo bu ta faze pa bu pode kuza? Purki, xa-m fla un kuza, mostra-m un di kes algen dentu di alfândika la sin, ki ses mai pari-s más pértu di ki bo. Fla-m kal di es ki es sai ku el na tésta kantu es ta sai, ami más pértu di ki di ki i Anitu, ami más pértu di ki Gaúcha, ami más pértu di ki Sónia, ami más pértu di kel-li. Djobe la na ses testa la sin si sta kes partera ki ba ki ba ki ba partera ki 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 kuza Faze-s partu. Ki faze-s partu. Si partera ki pari-s si fla-s ma es é más pértu di ki kel otu irmon ô es é más pértu di ki ki otu algen na vida. Nau. Ómi, ómi, ómi óra ki ta da pa spértu, abo bu ten ki ta uza si bureza ki el ten ki el sa ta da pa spértu, la ki bu ta ganha-l. Sa kume, bu dexa-l pa e da ma el é más pértu. Abo bu ka meste géra, bo ka meste prubléma, bo meste suluson. Suluson ten sénpri. Si bu ba buska prubléma, bu ta atxa prubléma. Si bu ba buska suluson, bu ta atxa suluson. No nu meste suluson. Suluson, si es ben na mi, N ta mostra-s tudu manera ki ki nu ta txiga la, manera ki no nu ta kuza. Ka ta da pa pa alivia tudu, mas algun kuzinha nu ta tra. Então, senhora Porta, pessoal gaúcho também tem essa experiência de ser conselheiro pa aconselha forma de leva carro pa Cabo Verde ki ta sai mais barato e ki ta facilita quem é ki crê ter um carro lá na terra, sima nsa ta fla é ka fácil, visto ki ora ki carro bai tem kel custo a paga e txeu bes é mutu más ki preço di carro, então também ke kuza ki debe ser djobedu lá na terra e nta acredita ma kes manifestason ou kes fla ma ta djuda, tá? Ma ta djuda pa ki kuzas midjora, pa ki ser un presu, un valor justu a ser pagu y pa ka ser sima Guxu ta fla na si leitura, roubu, ka? Guxu, N ta kridita ma nu debe faze un primeru parti di nos enkontru li. Y, y u ki N ten tanbe pa N fla gintis, odja, Festa é pa bai. Ami N gosta di festa sima bai. Mi si N txomadu N bai. N ta tene, dipôs N ta fika ku nha rasaka, N ta fla ma N ka ta toma más, i ka ta, N ka ta djuda, N ten ki toma. Nton, festa ten, anos tanbe nu ben mundu pa nu vive sabi. Nu ka ben mundu pa nen fika tristi. N ka sta fla pa algen ka ba festa. Kaverdianu ten ki ta ba festa, nu ten el na sangi, nu ten el, nu nase ku el, kel kuza di sabura. Tudu bon. Mas mi N ta fla, purke ki no nu ta djunta pa festa pa nu bai, o na morti, purke ki nu ka ta djunta pa nu muda nos vida, pa nu faze manifestason ku kes tudu algen ki ta ba festa, oji N sa ta ba rizolve nha prublema. Oji ka, oji é ka festa. Bu kre bebe? Na, na manifestason mi ta bebe, na manifestason N ta kunpradu torema. Na manifestason ta bebedu grogu, na manifestason ta kumedu, ta kumedu pastel, ta, ta, ta fazedu tudu. Karega bus kuza bu leba. Se kela ki, se, si bu gosta di sabura na mei di, na mei di manifestason, abo tanbe bu pode leba bu kuza di kume, bu pode leba bu kuza di bebe, bu kre kuza, bu leba, bu leba un radinhu i poi múzika manenti, faze kel manifestason sime dentu di bu sabura, bu sa ta buska bu direitu. Se, si algen kre faze manifestason di si forma, di otu forma, e ka kre bai pamodi la ka tene badju, ka tene kuza kume, ka tene bibida, leba, leba dentu bolsu, leba dentu bolsu, ma sta la na manifestason bu muda país, bo mesmu ki ta muda, e bu direitu ku sa ta buska. Bo ka sa ta buska, bu ka sa ta buska mas di ki bu direitu, bo sa ta buska kel ki é di bo. É di bo ki sta la. Ajuda ki ta dadu é ka gentis di guvernu ki sta ta dadu ajuda, es sinplismenti é riprizentanti, es ta riprizenta rostu na bu nomi, na nomi di Anilton. Nton, undi, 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 undi si, nhu da, nhu da Anilton si kusa, undi é rostu? É do aros? Ha? Bom, mi sta xintadu ta spera. Bom, ora ku ba Cabo Verde, ora ku ba Cabo Verde, ba toma kel arroz di japonês, pamodi si u ka toma, bai. Dja N manda rekadu li sin pa bai pa buska bu arroz. Bom, Un saku di arroz. Senhor Porta Gaúcho, el e ten es, mo ki N ta fla nhos, é ativista o ki di respeito a difende interesis di povu. Senhora Porta, mesmo a ke ta fala di si negócio, a ke ta xinti, dja sa ta fala alguns problemática ki nu ta sufri na Cabo Verde, e ta posiciona. E ta da se opinion, bu sta persebe? Nton é nesesáriu tanbe kes vozis ativa li pa da ses kontributu i faze ses voz vali, pamodi so asin ki kuzas ta bai pa kaminhu. Sima N sta flaba Gaúcho, é un enormi prazer sta na bu ladu. Nu ta faze un pauza, si di kontinua dipôs nu ta kontinua i otu dia tanbe, pamodi N ta atxa ma bu tene txeu kuzas ki bu debe partilha i ki é inportanti pa pesoas ki ta kunpanha-nu. N kre fla pesoas pa ka dizisti di ninhun forma ki ten. Bu sta konprende? Pon salabanku ten, bentu ten, i barera ten, pedra ten, i inveja ten, kalúnia ten. Tudu izisti, nu sabe ma izisti, nu ten ki sta priparadu pa isu. Anos nos foku é pa nu ka dizisti, nos foku é pa nu konsigi. Mas tanbe nu inkosta na algen, nu nkosta na arvi ki ta da bon fruta. Nu nkosta na amigu ki ta da-nu apoiu. Amigu ka kes sô di bóka, ka kes amigu ki ta fla, N sta, i pode konta ku mi, dia ku meste el e ka sta la. Sabendu ma el tanbê pode prisiza, ma gi prisiza, mas el ta fla-u sô konta ku mi. Konta ku mi na bóka é faxi, agóra pa pa sta la pa bo é poku. É difísil pa monti algen, mas é fásil pa nos du ben. Sabe? Exato. Nton nhos ser un pessoa do bem, pessoal, nhos poi es legado do bem na nhos dia a dia e nhos da o próximo, alguém que está na nhos lado também, vontade de vive na bem e de fazer bem. Assim, pamodi nu sta nes mundu li. Se ka pa faze ben, nton é midjór nu dexa-l pamodi É nu ka ta verdadi, kontribui é pa verdadi, é nada verdadi, é verdadi. pa pa es mundu. Asi, ma Gaúcho, a sério, obrigadu. Nu sigi, nu sigi pájina ki ta divulga txeu kuzas e la nu faze pájina pa pa subi kada vez más tanbe porque nu ta ritribui, nu ten ki ta ritribui pájina u ki pájina ta faze pa nos. E tanbe nu agradese senpri e mininu intentadu, nu nu agradese mininu intentadu. E mesmu se intentadu, tudu bon, intentadu ti ti dimas. Intentadu du ben, mas. Sim, intentadu ben. Sim, intentadu ben. Por isso, nu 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 apoia intentadu li sim, pa pa kuza, porque el também merece também, pa tudu trabalho ke ta faze, tudu kel ke ta faze pa nos, nu nu retribuil el, porque gentis nada nu ka ta bai ku el. Si nu odja sis kuza, nu partilha, nu dal mo. Bu ka sa ta tra nada di dentu bolsu pa bu da? Ka si? Dja dexou ku el, e intentadu, e ka ta ba buska el. Mas, da-l partilha, divulga si fotu, mostra amor pa el duranti vida. Dja faze-nu ri txeu, inda ta faze-nu ri mas txeu. E algen ki si algen tene ate kanser, e ta tra kanser pamodi ku ri ki ta ri ku kuza. Algen ki sta tristi, kazal sta tristi, e ta faze-nu ri, e ta faze-nu xinti sabi. Gentis, nhos sabe ma maior ter, terapia, ma e ta fla? Terapia. Terapia, e, e terapia, dja N da, N ka ba skola ke? Não, kes palavra li avó ta ka ta sai não, velho. Terapia. Terapia. Gente, terapia. É aquele. É, a terapia. Então, já não sabe, mas a terapia é rir, gente. Para não rir, para não sentir sabe, para não, para não coisa. É um grande humorista. Demais. Não sabe, claro. É tem talento. Que ele é esse dom. Para além de, de aquele dom que tem, assim, de como humorista, que gosta de povo cabo-verdiano e gosta de nós. Yeah? Como humorista ta fazenu ri, ta fazenu xinti sabi. É un algen muitu umildi. Kel umildadi li sin, nu djobe algen pa pa si umildadi, ka nu djobe-l pa otu kuza nau. Nu djobe-l so pa si umildadi. Kila ki é maior kuza ki algen pode ten. Si? Amén. Nton N ta fla nhos e e muitu obrigadu a nhos tudu ki é du ben ki sta ku mi. Nhos apoia kada vez más, nhos partilha. Nhos partilha nhos karus. Ka nhos I obi ku algen fla ka partilha. Não, kela, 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 ka, ka obi. Nu, nu bai pa otu ladu, nu bai pa ladu du, du, du ben, nu faze so du ben. Bu sa ntende? É bo mi ki ta kodje-l, é ka mi. Bu ta faze ben, bu ta kodje bu ben. Bu sa ntende? É isso. Nton, pessoal, nhos ser do bem, nhos fika dretu. Até um próximo. One. Tchau.